Biyag ti tao. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Hello, tata. Hello, Joker. Sa dino ti ayan mo? Adak dito'y balay, tata. Anyat kukom, gay. Apay, awan planom amang sarungkar kadagiti agi na medyo ospital? Ha? Kwa? Ipagam no saan ka nga interesado dyan ako. Tapno amok dyan aramidag. Ay, Kayat mo ti may daraw. ha? Ay, sana, tata. Sige. Mapanak ka di ospital. Itamat lang. Lalaki ti impas ngay kong anak ta, Joker. Jessa. Ngam, apay nga ita lang nga umay ka dito ospital. Naggapwam. Inawagan nak ni tatang mo. Iso ngay mayak. Kat, apay nga rod anang kami suot ka ngay. Imbagak magking ka idi. Asa anak asigurado no putot ko na ita. Wino saan? Ibagaman ngamin iti amam asaan ko aputot na ita. Tapno sana kaslasig siguro amang manmandar kanyak. Unay kamatan. Si kamat na talaga ti ama ti anak ta. Apay akas ta ti bagbagham. Naglawag asaan lasyak tinagbalin anubium, Jessa. Dua kami. Juan, ngam nagsina kami ni Timo na anobyok. Sakbay nga da napasamak ka data. Wen, numanyatan mo. Amang nagsinublan kayo, di duwatan. Anyatan mo. Amang limlimad yun, ti relasyon nyo. Anya. Nagdagas sa talaga ti pagkit-kitam, kanyak. Sa anak ngay may ditoy. Tapnutong paam. Dita ka man lang. Joker, di na kami panawan. Agsubli ka. Talaga nga awanan ba hindi dyan lalaki? Talaga mutlaan na turod. Sakti kasarita na. Sana si ka. Tagayang ti bagbaga na Asaan na aputot ti apukaw? Tatang, Ngumanya nga minti agpaisaw, Jisa. ni Joker ti ama ti anak ko, tatang. Kasano tayo tan? Pimanaw ang daya lalaki. Tinalikutan na kayo. Suro ta kay balay da, tatang. Ay saanod, imparupa na lang arod kingkan asaan na aputo timpas kay mo. Arig na ngayon basura na ti mismo nga anak na. Iso adimon ikamat kingkuana. Tatang, Kabailan tayo asustintuan ti apukog nga uray awan dahi di alalaki. Talaga ka di saan mo aputot ti impas ngayon ti kasinsin ko, Joker? Saan ko aputot dayay? Putot laki di ti ex-boyfriend na dayay. Pudno namin adon nga da napasamak iti nagbaitan may. Saan ko aputot dayay? Kat, kasano numamuan da nga da relasyon ta? Kat, anya ko ma? Sigurado guraan dak, Joker. Guraan da ta adwa. Ang mga nariribukan da ta. Awan bibiyang da. Saan kami mo ta nagkasar ka ni Jessa? Awan karbangan da mangriribok ka da ta. Joker, Oh my ka man, kidi. Takailiw ka una yan, Glory. I love you. I love you too, Joker. Basta di mong sublan ti sigod anubiam ha. Saan to apulos, Joker? Sininaak tinobyok gapukan ka. Sika ti mas ay ayatag. Jak pagan ano day dya lalaki ta babaero. Jakon pagan ano day chay alalaki. Sapay la ko ma, Glory. ni Glory akasinsin ko day chay Glory! Papanam? Ha? Ako, di talaang. Ay, insan, mabit man laang. Sorry agdardarasak, Jessa. Apay akas dyan ni Glory. Saan matasigod akas dyan ti kasinsin ko? Tunggal makita nak iti. Umara ko pa dagos. Kat kumusta anak? Ang amita. Kasla masinsinit. Apay anak kadumog ang makisarsarita kanyak. Di na maiparang dagiti matana. Mangitig aw taklatan iti kanan may. Tapno saanan nga agluto ti anak ka. Ala, umay kan lang.
Ijay ti pagtugawan ta. Okay lang. Ni Joker dayjay. Ano? Kakibkibin na ni Glory aka anak. Kaya ti kayat asawon na ito. Dagijay dan. Nagtugaw dan iti dayjay abanda. Langdak ti rupak babanti kan lugong ko. Tao masidagak iti lamisaan da. Salpag. Dagiti awanan bain. Oh, Glory. Anyat mapaspasamakin ka. Apeng agbakbakwar ka. Adata dito restaurant. Kagap-gapok iti Dr. Joker. Kumpirmado. Masikugak. Anya? Kasano nagsikog ka? Apay kasta ti saludsod mo. Kat namin adon anaylawan ta. Kwa? Sumagmamanupay la abulan nga gaya na yata. Masikog kan? Masikugak nga rodan. Imposible da itan. Numasikog ka. Saan asyak ti ama da ita? Anya? Apay kasta matan ti bagbagam Joker. Si kala ang tinakagaraw kanyak. Agbain ka amang ibagay ti kasta, Glory. Anya asyak lang. Kit saan kan aberhin idadda na pasamak ka na ta? Ti kayat ko asawan. Si kala ang tinakagaraw kanyak. Bayat ti kaadat relasyon ta. Nga ta? Apay matanakasta ka, Joker. Awan ka din pa nagtalag mo kanyak. Kasano nga agtalagakin ka? Kit saan mo't asyak ti mo na anubium? Sinublat ka lang mo't itinubium? Anya? Ngam, sikat ti ama to'y sikog ko. Saan nga, Rod? Amok no putot ko da itaw, no saan? Isu ala dingita, Glory. Ngamjak matakderan da itang obing. Dagiti awanan bain. Awan ti rumbang asang itam. Taawan sir-sirbi na dyan lalaki, anak ko. Nangag ko amin na nagsaritaan da. Masikaw ti kasinsin mo. Gamsaan abigbigan ni Joker. Awanan bain na talaga day siya lalaki. Insukat nak, namitipay mismo ang kasinsin ko. Word, gam sigurado, panawan naman ni Glory akas itinaramid na kingka, anak ko. Tatang. Iso akaasimad di kasinsin mo, dubilang laang, anak ko. Ha? Si kamat gayam insan. Waninsan, kumusta kan? Dakalan ti tiyan mo Wan insan. Oh, di nakadipastrakan, Glory? Mabainak ko mamang pastrakan ka. Sige, umay ka. Agyamanak. Dakal gaya man di sikog mo insan. Wan nga rod insan. Kat, kumusta ti ama ti sikog mo? Ha? Awanan insan. Pinagtalikodan na kami ti ama to'y sikog ko. Ay, kasdi nga mina talaga ti ugali day siya a Joker. Amom ani Joker ti ama ti sikog ko, Jessa. Uwan, insan. Nabayagan nga amok. Ni tatang tinakaipagakanyak. Kinapudno na insan. Mabain ako na ikan ka. Arig na trinaydor ka. Gapoy ti panakirelasyon ko ka ni Joker. No amok la akasta. Inati pa ka kumaidi. Taamok nga awan na saya at amasakbayam kang kwa na insan. Husto ni tatang. Panawan na kamit akas iti naramid na kanyak. Insan. Ang amala, agpatibkar ka insan. Takasta akmat idi. Ay, kasladyak malasatan idi ti inaramid ni Joker. Ti panang talikod na idi kada kami iti anak ko. Ngam na ayat unay ti Diyos, tadi na kami binaybayan. Kinabailakmat nga uray kaskasano. Agpada ta insan. Di na matabigbigan na putot da ito eh. Ala, di ka unagladladingit insan. Tama nga nung maapektaran ti sikog mo. Basta aywanan ti salunat mo para iti sikog mo.
Insan Glory, nadamag mo ka din ti maipapan ka ni Joker? Ti ka di pa nakatiliw na, gapoy ti pa nagtakaw na. Wan insan, ngam nakarwar matla ka no. Ay, sapay lang kumatagbalbali wan day dya tao. Ay, wan nga rod ah. Kinapudno na insan. Kanayon adamagan ti anak ko na sino ti amana. Ngam awan maibagak. Agpada ta. Ngamin, pinagtalikudan mo ti amana. Hanggang saan man na ti ama ti anak ta ti pagsaritaan ta, Glory. Tagsakit lang ti barukong ko. Masyanak namin iti anak ko tawan na bangunan ng ama. Agpada ta, insan. Sige, change topic, insan. Oh, papalanyaw. Ta nakarabot kayo man nga agina, Jisa. Rumor kami kada insan, Glory, tatang. Ipasyar mi dagiti anak mi. Ay, sige Tapno maliwliwada man. Aganad kayo ti iruruwaryo anak ka. Wan tatang, sumurot kayo ah. Ay, saanan. Taan dapat aramidak dito balay. Insan Glory, kasla kaano laang idi baby dagiti anak ta niya. Wan nga ron, insan Jessa. Ita, dadakkel dan. Wan, elementaryadan. Shamin, Jared, di kayo unay umadadayo, tama nga numapukaw kayo. Dito'y kami laang nanang. Ala, inta gumatang iti merienda dagiti anak ta, insan. Ala, ayan ta ngayon, Jared. At dayutan iti ayan da nanang ta. Wan nga rod, ala ayan dan ngay. Ha, adda lalaki nga mang paypayapay kada ta, Shamin. Asino ngay dayta a lalaki? Kayat yu ti ice cream? Ikan na kami, tata. Wala. Umay kayo. Tayin tayo gumatang. Sige, kayat mi, tata. Umay kayo nga rin din Iya banda ti pagkatangan tayo. Insan Glory, ayan ngayon dagiti anak ta. Awan damatan. Insan, intag patulong ka dagiti pulis. Ang Diyos ko, napnapanandan. Ay, unay matan. Madanagan ako ninsan. Darasam, insan, intag patulong ka dagiti pulis. Tata, pagawidan da kamin. Kayat min ti agawid, tata. Saan anatanggan ti ulo yo? Di kay agsangit ko nak. Kaya yu ti makabel. Sige, diton agsangit, Jared. Awan, Shamin. Simple lang ti paparamid ko kada kayo. Agpalama kayo lang iti plaza. Lalay nga nyo tagpalama. Tapno da igatang ko iti kaninyo. Anya alugar da ito'y aya, tata. Adayo alugar da ito Iso nga gurnong kayo iti pagplito yung agawid. Lalay nga nyo tagpalama. Wen? Sapsapulan da kami da nanang kukan ni Auntie Jessa. Uray siyak, madanagan lakit din ni nanang kukan ni Auntie Glory. Ha? Anyat nagan dananang yo? Glory tinagan ni nanang ko. Jessa mat tinagan ni nanang ko. Agkasinsindakan Auntie Glory. Ha? Anyat apelyedo dananang yo? Ala, dito'y kayon, Wen. Amo yung ti pagawidan nyo. Wen tata. Wen tata. Ala, agawid kayon, Wen. Agsingsingpot kayo, Wen. Ha? Apay nga agsangit kayo, tata. Pagawanan dak kuma. Ipatpatag kayo unay-unay. Ha? Apay nga inarakop na kami ngay, tata. Basta, agsingsingpot kayo. Mapanakon. Tadyak mabalintag bayag ditoy. Taan ano pundak dagiti pulis. Tiliwandak dagiti pulis. Apay niya nga minti basolyo, tata. Sige, mapanakon. Sublian kayon to, Wen. Pagkawanindak kuma. Sige, agawid kayon, Wen. Bye-bye. Bye-bye, tata. Napanan, Jared. Wen, Shamin. Ha? Ada pulis, Jared.
Wan nga rod, adawat ka makamatanda. Ala, paltog samat di ay naguni. Agawit tan, Jared. Diyos ko, agyaman nagtanda kayon. Nagkapgapuan niyo. At dalalaki ang ngalakan niya, mi nanang. Ay na, agyaman akta nakasubli kayo, adakda kayo. Intulod da kami mutla ang jay lalaki. Anya, Ni, asino ang lalaki? Jisa, Klore. Ada nanggag ko adamag iti radyo. Natayan ni Joker. Anya? Nagbalin gaya mo na drag-pusher na dya tao. Katlimaban ka no kadag iti pulis. Iso nakipinaltog ka daw. Ngamdak sang gasat tanatay. Akin tanam ti adda dito'y nanang. tanamday di amam, Siamin. Ha? Amak? No kasta, natayan ti amak? Wen, anak ko. Natangay mo't nanang, nya ti aramidan ta dito'y kampusan to. Sarong karan tamot ti tanam ti amam, Jared. Ha? Agpada kami kan ni Siamin anatayan ti tatang na? Uwen, anak ko. Gaputa, may sa ti amayo. Aday ta ti tanam ti amayo. Kitaan nyo ti ladawan na. Adda ladawan na dito'y ayan ti tanam na. Ha? Mailasin ko day taa. Uray siya, isunod jay nangala ka data idi. Jay ngay nangitaray ka data. Anya? Wen nanang, isua talaga. Ngam siming putmatlaeng. Taidida mo, nauyong kada kami. Ngam ididinamag na tinagan nyo kini Auntie Jessa, siming kat nagsangit. Wen, kat inararakop na kami. Nagpakpakawan. Anyan, anagkasang. Nagkikita kayo gayaman iti amayo. Ngam iti kastapay awakas. Ala, tatang tagayam data, Siamin? Wen nga rod. Sayang, nataymatan ni tatang ta, Jared. Uray saan ang nagbalin ang nasaya at ti amayo iti kalabas. Pakawanan tayo latta. Uwan, Siamin, Jared. Maawatan yun to ti amin inton addan na kami yo. Kat ikararagan tayo ti amayo. Tapno mapakawan dagiti ado ang nagbasulan na. Wen, auntie. Wen, nanang. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Hello, Insan Roger. Hello, Insan Jimmy. Kumusta kayo ditan? Kumusta da apong lakay kanapong bakat? Okay kami, Mat Insan. Awan tirong mga pagdanagan nyo kadaapong. Nasalunat da. Kumusta ti pananganda? Mayat Insan. Mayat lata ti apitay damangan. Kitam dagiti papaunag da Prutas kan natang tigatangin nyo. Kan tigatas da. Di mo liwayan timang pagatas kadakwada, Insan. Wan Insan. Di ka kadimadanagan. Naawat mo tay pawit me? Wana. Nairwar ko ni tibangko, Insan. Ipasyar mo ida, Insan. Ngam kita bantayam ida. Kibinam ida, Jimo. Wan Insan. Anusam da apong. Agtalag king ka, Jimo. Iso a pinagnaud ka di tabalay. Wan Insan. Di ka kadimadanagan. Jak bye-bye ang daapong, Insan. Agyaman nak no kasta, Insan. Orayim ti awag ti kapsat ko,
Ta sigurado ngagpawit mo dayjay iti kwartada apong. Sige, bye insan. Okay, insan. Bye! Jimo! Jimo, apok! Ayan mo! Apay ya. Anya man ti masapol nyo na ya. Damagak kumalaan no nagpawitan da Roger kan Glory nga insan mo ija abarod. Ay na, awan pay. Sanda ka no masangot agpawait. Tamakumikom da. Apay nga tangay. 2 bulan na siya nagpawit. Pangusaran nyo iti kwartaya. Jay maintenance ni apong yu alakay. Kantay maintenance ko mutan maibibosan. Gumatangak taon. Adra kwartam aya, Jimo. Kat istambay ka laang mat. Ay na, oray istambayak lang. At dalat ta kwartak. Sige, taro mo anak. Indak gumatang iti agas yo, kanapong lakay. Anyat kaya jaw? Tayo libre kayo? Kaya ti pansay? Ano burger? Kumpormen Jimo. Sige, tayalaan kayo ti saggaysa kayo asyupaw, kanapong lakay. Sige nga Rod. Salamat. Lukas ta. Saan pa'y gimbawag dagiti apo ko ta manipod abraw? Saan pa'y lakay? Makumikom da ka no. Apay nga ta. Itaban pa'y. Jakam mo Kaano kay nga umawag na? Jakam mo. Nga, nagpawit na iti kwartada. Saan nga Rod? Di ka makawawat aya. Imbagak lang arudan nga wan timpaw itda. Dagulit ka mo talaklakayan. Ay, kunak ano nagpawit na. Tadamat kinatang ni Jimo nga agas kaw. Ay, kwarta na jay inggatang na. Ay, awan ang around. Nabayagan asaan ta arimwar bakit? Saan tan nagpaspasyar? Ay, awampay nga ron kwarta. Urayan ta ano kaano ngagpawit dagiti apo ko ta. Kaano tugatangay bakit? Dak nga ron damaw. Amo kaya, basta urayan ta Maturog taan, pitong lakay, rabeng. Anyat pampanunutem aya. Ay, sikod na pampanunutag Nga, Lo apay anagbasay ti pawpawit dagiti apo ko ta. Kadakil kanuma ti suldo na di abraw. ay, ado siguro ati paggasgastusan da. Saan ba't asigaw akastay? Dakil mo ti pawpawit da ide. Jakam mo Naumada siguro na. Kastanga-tanga ang paisaw. Jak nga ron ammo. Kanayon da pa'y gaubawag ide. Apay asaan da sa matingaw awagan. Saan da tanga ta akailaw dagiti apo ko ta bakal. Kailiw datra. Ngamakumikum da ka no nga ron. Kunan ni Jimo. Ay na, naibaglaki din Tada ni Jimo nga apo ko saan siya. Naano amang kadwa ka na ta. Isu nga agyaman taken ni Jimo nga apo ko ta. Hello, Insan Glory. Hello, Jimo. Kumusta? Imawag ka din ti kapsat ko? Wan Insan. Nagpawit pa yun na iti kwarta dabong. Nasayaat nga rod. Inkanto kitaan ti pawit ko No kasta, nagpawit ka Insan? Wen, insan. Makamukan. Sikan tag budget. Ta sikamot ti kadkadwa da apong dita. Wan Insan. Agan anos ka, insan, Sana bale, tabinulan mo't nga agipawit kami iti kwartayo. Agnad ka lang dita balay. Basta saan mo abaybay anda apong. Dakkel ti utang tayo na imbag anakam kadakwada. Tadakkel ti na itultulong na kada tayo idi. Insan.
Sayang lang amin, tadi mo mat inlupas ti panagadal mo idi insan. Ala, napalabas day yayan insan. Saan tayo nalagipan? Sige nga Rod, basta di mo baybay ang dapong Wen ka de insan. Di kay madanagan. Ay wan, kasaritak man daapong, Jimo. Ay, kwa, insan. Awana ka balay. Adak dito'y kindaan. Makikindak, ta pagsidag dapong itinaimas. O sige nga Rod, baliwak ton ti umawag. Ulitak insan agan-anos ka. Wen, insan. Agyamanak, o sige nga Roden, bye. Bye, insan Glory. Yak, kaya ta makasarita na dapong. Tapno sigurado. Napintas ti lokasyon to'y nagatang ko ataga. Patakdarak adago sa iti balay ko. Naswertiya ka. Ta nakachambak iti nalakaalote. Masapul ngagbalinak awais. Tapno makabalaya. Lumakaya ko nga mawan pailat balay ko. Iso nga aramatek ti utek ko. Tapno makabalaya. Andat ba sida bakal? Ay, target manon Manay, wala ka target. Wala saan bugo aw. Aganos ta agyaman ta taadaasin kan bugoong nga ipaspasida ni Jimo kadata. Awan pa ipawid dagiti apo ko taaya. Ay, awang nga Rod, taado ka no ti paggastusan da ko na ni Jimo. Anya, ay, nabayagan akas to di sinsidaan ta. Asin kan bagong latan. Di ta pa'y makamirmeriendad. Agaanos ta Imbi mo sabat ta dagiti apo ko sa bakal. Apay ngay asaan datan apaw itan iti igatag ta iti naimas asidata. Apay ngay. Awanan. Nagbaliwin da insan Glory kan insan Roger. Apong. Anya. Apay ngay. Ay, sandan nagpawpawit iti kwarta. Apong. Apay nga ta. Awagam ba ta kayat ko abakasarita, Jimbaw? Ay, kababay, napong. Makumikom da. Ang mga madisturbok pa ida. Ha? Di kay madanagan, napong. Tasyak, ti gumatang iti agas yo. Pangalaam nga iti kwartam, Jimbaw. Ay, kat agrimidyo ka. No kasapulan nga umutang tapno da paggatang yo iti agas yo. Aramidag. Takasta, ti kinapatagyo kanya, kapong. Hello, Manong Roger. Kumusta? Makaawid ka kadimot laan? Wen Glory, sika ngay. Wen Manong, makabakasyonat. Nasayat nga Rod, tapno agidtan tangag bakasyon natin ko. O sige, Manong. Ay na, kailiw kong taagawid di Pilipinas. Kailiw kong apong bakit kan apong lakay. Uray siya ka Rod Glory, kailiw kumot na nida. Nabayagan na jak nakasarita ita. Tagkabaw da kanon kuna ni insan Jimo. Katidan kaya ti makisarita iti cellphone. Wen ka nga Rod. Tipayan da ka no ti cellphone. Naimbaglaan nga taad da ti kasinsinta amang tartaripato kadakwada, Glory. Wen nga Rod, Manong. Santan nga ipakam mo ka ni Jimo ti panagawid ta. Tapno masurpresa, Manong. Anya pala ti sapulin nyo ya. Kit mangan kayo iti mamitlo iti may sangal daw. Asin, kan bagong lang, di pasidap ka na kamay. Naunla ka din ti sa balay. Uray natang nuisaw. Awan tinateng, nangina. Apay nga imo yung kamatan ka na kami, Jimo. Ay agulimag kay man, makarengreng kayo. Awagam mandag lure kan Roger. Takasarita may, Jimaw. Ay awan, nangina ti bayad. Sa awan ti paglod ko. Sanda nga papawait. May na makasarita ay na iti cellphone, Jimaw. Ay aganos kayo Awanin, nalipatan da tayon. Di yung namnamahin nila. Ta saan da kayo napagananaw. Andiya. Apay ngay. Uray sanda kami napawitan. Basta makasarita mi kumaida.
Wen, Jimo. Kailiw medad. Nakalipat na nga rudan! Di kay ka di makawawat! Kaya't yumanan ti matapais, ha? Ala, umanaw kayo iti isang wanak. Ingkay iti silidyaw. Tamaistrisak ka na kayo. Awagam nga roda, Roger. Ikaw. Apay at tinapis mo matan ni apog mo abakit nga, Jimaw. Ay, May sa kamutalaklakayan. Jimaw. Kas tagayam ti aramidom kada apong Jimo. Api apog-pog kawang daapong, Jimo. Ni, simangpet kayo matgayaman. Insan Roger. Insan Glory. Wen, kat nang ngagmi amin nga imbagbagam kadakwada. Apukok! Agyabanak ka nagawid kayo! Ay na, imbag na singmangpat kayo tapaw. Apaw. Kaya't yung tigatas. Itimplahan kayo iti gatas yaw. Ilutuan kayo iti... Ay, agtanda ka, Jimaw. Itatatan Roger kin Glory. Saka kundi singbay. Ay na, di yung patpatan na tataw. Ha? Plastic na ito. Aging sasingpat lang. When Roger Glory, ididapaw, nasingpet ni Jimaw. Nga may di agbaybayag, rimuaran ti puno nga ugali na. Rinukar ti ugali na. Wan, kan pasaray kabilan na kami pa yan. Jacqueline, pag-arop amay torod na nga aramidan ti kasta kada kayo. Binulan nga agipaw it kami iti kwarta kan kwa na. Tapno dalabusbusan niyo. Ngam di na kay matgayam igat-gatangan iti naimas at araon. Pulaos, kano asen ti paspasidana ka na kami. Sige, takasarita mi ni Jimo. Apo, Ladingitan mi nga ibaga. Ngam pumanaw kan, Jimo. Insan. Sana puno dagiti impulong daapong kada kayo. imbagam ngagkabaw ta apong. Saan mo't gayam? Wah. Pumanaw kan, insan. Tamang kita kamin iti sabali ang mga iwan kadaapong. Insan. Saan minasingaran dagiti inalam a kwarta? Basta pumanaw kan, Jimo. Pumanaw di pumanaw. Day talaga nga ya. At damot balay ko pagawidak. Wayne! Pumanaw ak! Nasaya at taimay ka. Jimo Barok. Ada bad news. Ha? Anya bad news? Tatakordapyo. Ada jay pudno nga kindaga. Itinagtuunan ti balay mo. Pudno nga kindaga nga. Naluko ka. Barok. Linuko na ka. Diyan naggatangam itinagtuunan ti balay mo. Ha? Saan na gaya makukuha din lako nakin ka? Anya? Isumot la di na may ti papilis ti daga nga? Awanan ba inda jay? Kasano nga roda nita? Tata, papanawin na kakanon ti akin kukwa iti daga. Baraw! Agpakpakasyak. Insan Glory. Insan Roger. Awan papanak. Awan pagnaidak. Insan. Pakawalendak ko ma. Insan. Sulnitak tinagkurangak. Maasi kayo kumakanyak. Ikarik. Saanin ang maulit tinaramid ko. Pakawanindak ko ma. Agbalbaliw akon. Insan Glory. Insan Roger. Saan kami matapaidam kat, insan? Kan kasinsinda kalata. Iso asike. Mapakawanda ka. Agnaad ka man ti balay. Ngam saanan asikat ipangipawitan mi iti kwarta nga allowance da apong. When insan. Okay lang. Ngam no ulitan man ti inaramid mo. Amo mo ti mapasamak king ka, insan. Mapilitan kami amang idarom king ka. Saanan insan. Promise. Agbalbaliw akon. Panagnakakday ta kada kayo. Insan Glory. Insan Roger.
No nasaya at daaramid mo, nasaya at tumet ti pagbanagam. Ngam no dakes ti ganwat mo, dakes tumet ti tungpal mo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Tatang? Anyat sangsangitan nyo. Dinanang mo. Anak ko. Pinanawan na tan. Anya? Napanan na. Si Mura tanay na lalaki. Anang isukatan na kadata. Anak ko. Anya? Apay din naking kuyog. Di na kadikayat akadin na. Anak ko. Anya nga iti masakbayak iti sidong yo. Kit awan mo trabaho yo. Makasapol at tumat lang ang anak ko. Diyak nagayatan ti pan nakapukaw ti trabaho. Tanagsiraan ti kumpanya apag trabawang. Apay nga pinanawan nak ni nanang. Kasanuwag payitan ngay. Anak, ano sampay lang to'y maitad ko abalon mo ang mapanag-eskwela, anak ko. Tinggatang ko ni tibagas tinat kadak iti kalman. Napanak na ki extra na ki construction, anak ko. Anya muting. Awan pa'y ganas tag-eskwela no kastoy. Anya nga ti pagmeriendak ditoy. Pagplitik mo't lang nga mapanag-eskwela na itoy. Anong sampay ti magmagna, anak ko? Asidig man. Masaduta ka magna. Ay, ura dya agmeriendan. Ano sa kong tibisin ko? Ryan, ituludan kanto ni ti meriendam no aldaw, anak ko. Saanan? Ay na, agyamanak angkal. Natarimaan ang tipayong ko. Agyamanak Isak ti rumbang agyaman, kanakan. Tani na yun ang tibayad mo kanya. Wenta tatip munday ta, angkal. Agyaman isa, kanakan. Aywan, yag kuntuman di sapatos nila kay ko, tapadait ko kada kayo, angkal. Muna, yagmulat ta isa. O sige, mapanakon, angkal, ha? Sige, agyaman manan. Ay na, anusak pa lang tagdahit iti sapatos. Kaya nagtarimaan iti payo, kananyapay tita. Tawan pa yung paki-extra at nag-construction. Ayan ang tati anak ko. Dayjay gayam. Nakatugaw iti puon ti kayo. Ryan! Anak! Apay nga imay kayo dito'y pagadalan. Umay ka. Ikang kay ti merienda manak ko. Adoy. Kimata nga kiti bananak yo, kan adapay Diyos mo tita. Anya kay mutin. Di kayo lamabay ni tikasta lang ayaw. Nagmursen kayo. Kababay titsura yo, tatang. Saan nga mo dagiti kaadalak ang marigrigat ti amak? Ala, yag yun raytan, tapumanaw kayo. Oo, anak ko. Sige nga Rod, panawan ka na anak ko. Mangan ka, Wen? Wen, alaki din. Pumanaw kayo. Naksa makikumboy dito tsindahan ah. Makasidsidaak iti naimas. Tanoad da makumbuyak. Mga anak ton dito'y. Makaamon ton ni tatang ah. Uray ta na iramot iti asin na sidsidain na. Hoy! Darasan mo ta! Nagbuntog ka nga kunguray! Wan Ben, ubayod. Hindi na lang dayjay ah. Darasan! Umana ako ni Tikotse. Wan, sige. Sumarumuan. Nanang! Nanang! Ryan, Nanang! Kailiw ka una yan. Apay pinanawan nak. Nanang! ladingitak anak ko.
Plano ko mati umay mangsukon kan kang istrikto ni Ben. Sino ka di day lalaki, nanang? Apay abugbugkawan na kayo. Aqua, ni tatam aben. Simuro takon kan kuana. Tanda mabalin na iti biag. Nauma akon iti kinarigat ti panagbiag tayo anak ko. Iso anaramid ko ti kastoy. Pasensya ka kumaan. Sumurot ang mitkin ka, nanang. Anya, Please, nanang. Yak kayatan ni Gibalay. Awan tinapinta sa masakbayak iti sidong ni tatang. Nanang, awan mo't na talaga tapanggidan na. Makiki-extra lang, mate. Kwa. Nanang, please. Sumurutakin kan. Sige, umay kang arudan. Tani, agur-ura yan ni tatam aben itilugan. Tulungan na ka mangimot ka dagiti ginatgatang ko, anak ko. Agsuro ka man ngagmaneho, Felisa. Ay, jakmat ammo, Ben. Isungarod ako nang agsuro ka. Tapno masursurom. Di mo pala pinadpadas, di mo amo kunamon. Basta isuro ka. Tapno si Kanton, ti mangimaniho kanya. Makabannog mo, tiyag maniho. Ay, kat sige Padasat no amok, Ben. Wan, nalakalaan. Kabalam da ita, Felisa. Yung karingan nandiyan anak mo. Tawasingan na dialogan. Nasapa pa Ben. Alas 4:30 pala iti parbangon. Di mo man pag senyorit 20 anak mo, dito'y balay, Felisa. Masapang arong marita. Isu aringam nila yan. Tawasingan na, tilugan ko. Ay, syaklaangan, Ben. Kasanong arot ang makaluto kang ay. Ringam ti anak mo kuna. Anyak mo na ngay dito'y balay. Isurong mo't at tumulong ka na giti trabaho Nawadam! Anak, pangasim. Agawit na ni Jay palay. Manjak, awan na pintas ang masakbayak iti sidong nyo. Isu ani nanang ti sumurutak. Naimbag ijay. Tama itad da amin ang kasapunak. Kinsigurado ang mapagadaldak. Anak ko. Ala, pumanaw kayon. Maudin da ito yung mayo dito'y pagadalan Nangan kayon, Uncle? Wan isa. Nalpasan. Anyat sindayo ngay. Asin man nga tan, Uncle. Kuha. Dat kami nasangot tinapan na kityenda. Ta ti awat ko ada ita ka sapatos. Ala, agrubat kayo nga rod, Uncle. Taintay mangan itirwar. Ay saanan. Adaw pa ti da ita ka sapatos. Agyaman naglaangan. Kan may sa nabsugak pa Ay na, makauray day tatrabaho yo, Uncle. Alakit din, tapno makapasyar kayo, mat. Ipasyar kayo, Uncle. Ay na, saanan. Agyaman naglaangan. Ala nga rod, ikang kaila iti kwartayon. Antoy, igatang yun ti itisidaan nyo, ha? Saan man na puro asin ti sidsidaan yun? Anyang itipig sayo, no di kay matbangan iti nasustansya. Pasapol ngamin nga aging pwedak kanakan. Anyat your urnungan nyo ay, Uncle. Katag may sakay matan di ti balayo. Pinanawan na kailang arudan dagiti agina. Oday kasjay ti inaramid ti asawa. Napatagdalat tayo ti anak ko, iti biyak ko, kaanakan. Anya? Ginuliban na kayo ni auntie? Kastapay laang ti ibagayo? Saan nyo akagura? Awan ti maganap ko, nugurag ti asawa, kaanakan. Imbis akas na ti aramidak. Ikararaga kiti. Nawatag ti kaasi ti Diyos. Asapay ko tamakamiris tumat larang. Kat agsublidan dito'y balay. Umuli ka man iti bubong. Taliham, tasukatan ta ti pintor na. Mabuti nga ngumuli. Tata. Bakla kaya. Kita damot ti agdan nga ramatang. Sana ka na irwam ngumuli. Tata. Irwam mo itan. Sabali ti biyag mo ija balayaw. Sabali mo dito'y. Tamakipagnanaid ka la dito'y balay ko. Tata. Alan, agunay kan. Itala makapagtrabaho ka iti husto dito'y balay. Tawar klase. Alan, agunay kan daldaway. Ben, inak makichenda. Sige. At ito pagkitsindam. Masaluta ka rupan.
Wala tamong matantag maneho. Alamon tilugan. Sige, mapanak nga rudan. Ta sigurado nga ado ti tao ita. Taal daw ti tiyenda. Mala, mapan ka nga rodan. Darasab! Apil kasla sa bali ti taray tulugan ita. Kasla, adda ti... Oh, sapay pasalog. Api ngay, tsak may prenon. Awan preno tulugan. Nagsakit ti panang panaw mo ka na kami, Felisa. Pakawanan na ka nagiti nagbasulakin ka. Pilisa. Nasakit ti panangikalang mo ang yakit. Nasaksakit man matan ti kastoy nagpanagam. Ngam di ka madanagan. Jak pulos nangimula ti sakit tinagamakin ka. Ipatpatag ko. Awanan day dinanang mo. Awanan ti rason. Tapno agtalinad ka palay jay balay datatam aben. Agawitan ni jay balay. Anak ko. Jak mayat ti agawid. Kanayon nga ibagaday dinanang kanya. Ani tata binti makaitid iti napinta sa masakbayak. Isu ajak pumanaw iti sidong na. Agsardang ka pa lang agadal, Raya. Agurnong ka pa iti pagadal mo. Tano makaurnong ka, mabalin mo ton ti agadal. Di kagdanag, tatulungan kang tumot laeng. Agtrabaho ka iti konstruksyon, tadagayan pa mangisarakan ka. Kan manipod ita, alas 3 ti parbangon ti panagring mo. Agtrabaho kang umuna dito balay, sakbay amapan ka agtrabaho. Nawatam! Marigatan ako iti sidong ni Tata Ben. Isu pumanaw ako nito'y balay na. Kimutungak pa iki din. Tanaparigat ako iti husto dito'y. Nagdagsin na giti patrabaho na kanyak. Kanayon ti puyat ko dito'y. Isu pumanawak. Agawid ako ni balay. Gundawayak ti kawan na. Tatang! Tatang! Ayan nga ni Tatang. Tatang! Tatang! Awan sanat. Ngam. Apay sana nakatrang ka tirida. Insan Ryan, nasa yata nagamit ka. Insan isa? Adda ka mo't gayam dito balay. Wan, tabang pantayak ni tatang mo. Ha? Apay ni Tatang insan? Ken, ayan na ka di. Adda iti silid na. Ay na, masakit ti amam. Anya? Apay? Anya't sakit ni Tatang ko. Nagkutong kayon, Tatang. Ala. Ang yaman na. Tanauray ko ti panagawin mo. Apay adi yung bagbaga masakit kayo gaya mo. Tatang. Kilahat mo ti panagsakit ko, anak. Nahalak iti panagapapgat ko. Tayo ti sakit ko. Nabaybay ti sakit ko. Aging ka nagbalinin akan sa... Tatang. Paimbag kayo kuma. Lablapanak ti sakit ko. Kabalak na ito. Pinanagsak na iti panagawit mo, anak ko. Sorry, iti kinatangsit ko kada kayo iti kalabas. Pakawanin dak ko ma. Tatang. Sika, inspirasyon ko, nagbibiyak. Iswala balak na ito yung sakit ko, anak ko. Kawanin dak ko ma. Tatang. Oo. Mabit lang. Tadaited ko ka.
Adoy ti bakbuk ko. Sika ti bawanag ang magirawar iti karkala. Sa sibibihagak pa ay anak ko. O kagaama, anak ko. Ni, nawadmad agad ang tikarga ti pasbuk yo. Paraking kadayta ng urnong ko. Tanang, anya na nagtanok kagayam nga ama. Insakripisyo ti salunat mo. Kapula ang kanyak nga anak mo. Ipatpatag ka unay. Tatang. Di mo tangsitan dagiti dadakkel mo, tadi mo ammo ti mapasamak iti masakbayan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Hello, anak. Kumusta kayon? Daddy, apay ang nagkapsot ti boses yo. Pasensya ka, anak. Timely baskulatin ang sumbat iti cellphone ko. Imbagak matan ti makagapo, anak ko. Ang ungat niyan tim Afeli, dumakisarita ka na kayo iti cellphone. Daddy, Yag mo man day ta cellphone. Basta tirumbag iti day ta. Apay ngay interak mo matan ti cellphone ko, Feli. Natangkan ti ulom. Namin ano nga imbagak adi mo kasarita iti cellphone di anak mo itirwar. Sorry, iso nga minti mawag. Kat, sumbata mat. Kasta tirumbag iti day ta cellphone. Tapnawa na napulos ti komunikasyon nyo iti anak mo, iti day di kabit mo. Parparita lagi day ti asawa na. Maadaan kayaw iti komunikasyon iti amayaw. Apo. sa bagay, naibagan ni Daddy ti maipapan iti day taabanag, Lolo. Nagdali na tigura na kadatayaw. Apo. Imbis aday di kumalaang inayo tiguraan na. Saan? Tainraman na ta. Lolo, Aday ta kamanahin. Ang sangit kamanahin, Leia. nakaay-ay lang amin ti biag ko, Lolo. Nasa paapim mo sa iti inak, santo pay laawan ti pudir tayo ti ama. Mala, sana balay. Taanda akmat amang ipatpatagkan ka, apo. Agyaman ak, Lolo. No awan kayo, jakla amon wanya tinagtungtung palak. Agyaman ak, taada kayo at timakder kas ama kan inak, Lolo. Ipatpatag kayo. Patpatkan kamay, apo. Ha? Anyat masapul mo? Naimbag nga orasyo, Nana Feli, agmano a. Ha? Anyat masapul mo, kunak? Mabalin ka di akasarita ni Daddy, Nana. Awan dito'y balay. Diyak mo, tinapanan na. Mabalin ka di nga urayak laangan asumangpet. Diyak mo, tinapanan na. Ha? Ni Daddy, Nagloko kan, Ador? Ape, naguyak ka. akpakpakaasi ak, Nana. Adala ko man napatag nga ibagami ka ni Daddy. Makamu kayo iti biyagyo. Anak, as pasensya amon ni Nanam Afeli. Maawatak, Daddy. Daddy, kaya't kayo ang makasarita. Pastrikam tanak mo, Ador. Dito'y salas ni pagsaritaan nyo.
Tapno manggag ko, titupi kuyo. Ala, umay ka anak ko. Sumrek ka. Umadani nga minan ti graduation ko, Nana Feli. Kat numabalin, ipakatak ko man ni Daddy. Saan na ka makisarsaritakan ka? Agdengdeng nga gaklaan. Didak man iramraman iti saritaan nyo? Ha? Daddy, namnamaan mi nga ruti yung mayo Da kayo ti kayat ko amang imarcha kanya. Uwen anak ko. Umayak to. Agyaman Daddy. Namnamaan mi ti yung umayo Awanan kay tibain? Talaga nga parupam kanyak ti kinapatag dyan anak mo itirwar. Anya ka kadi. Di nakla maawatan matan. Anak ko dayjay. Ken may sa. Awan ti rumbang apagimunam. Tanabayagan anatay ti inana. Syakla ang tirumbang nga ipatag mo. Gaputa siyak na asawa, Mador. Feli, nabayag apanawhan nga impaidam mo ti pamatag ko iti anak ko. Iso nga itid mo kumamatan ti wayawayak. Ita tadakhilan nila yan. Saan amabalin? Agyaman ka kiti ata napakawan ka. Gapo iti panang lipot mo kanya kiti kalabas. Bakit kang lakaitan? Gusto ko man ti panidir. Ikatam ko man ti gura iti kaunggam. Kat palubusan na kumamatan namang sarungkar iti anak ko. Sumagmamanulangan atawan, tinatda pa nagbiagta. Awatan ko man ti anak ko. Pangasim. Saan? Basta di ka mapaninton graduation na. Aniya. Awan mat siguro ti makunana. Tatimulong ka mat iti ginastos na nag-eskwela. Anya pilat sa pulan na. Feli, sa balilat tamat ti presensya ama ipaay ko kankwana. Mamin ano ka di nga ibagakkan ka, Ador? Apot demon ti komunikasyon nyo itanak mo. Hintad mo man ti pagrabangam kankwana. Tadi ka nagsabdangan ng tadi ti suporta. Gusto kumamat na dayjay. Pangasim kumamat. Syakla ang di pangibukbukam iti atensyon kang pamatag mo. Ayayatan ka unay, Ador. Tsak kayat nga da kabingay ko iti panagayat mo. Siya kumalang ti ipatag mo. Ayan nga tan ni Daddy. Di mo namnamaan jay amam, Leah. Ha? Linapdan laki di asawa na. Iswa di mo namnamaan ti umay na. Agsagana ka kiday. Tamadamdamalaan. Mangrugay ti programa. Lolo, nagsaya at ti saritaan mi. Ngam talaga gayam nga awan ti mataktak daran ni Daddy sa una. Saan mo aguraan ti amam? Tadya asawa na ti manglaplapid kenkwana. Wan, ngam no talaga matlaan na patugak kenkwana. Ilaban nak nga anak na. Saan kat apas-pasurot latan iti asawa na? Ala, bye-bye amon, apo. Di asawa na, di adaan karbengan kenkwana. Iswa bye-bye amon. Katsyak nga anak na. Awan ka di karbengak kenkwana, lolo. Mala, gusto daytan. Iwaksim payla iti panunot yu dayta. Takaaldawan ti graduation mo ita. Agragsak kakiday. Tanatun uyan ti arapaap mo, apo. Auntie, si kamat lang ti marigrigatan iti kastangar aramidam. Pakaragsakak tararamida, Elay? Naragsak ka? Nga uray amom nga addamat masaksakitan iti aramidam? Laglagi pam nga awan anak yu ka ni uncle. Apay no ibilang mo matan kaspudpud no nga anak mo ti anak na itirwar. Saan na mabalin, Elay? Di mo lang amin ammo no kasano kasaam ti marikrik na kita. Nagsakit. Antig. Ad-ada masakitan ka no pagtali na edam ti gura iti kaunggam, auntie. Dawatam ti kaasi ti Diyos, auntie. Taiso ti mang waya-waya iti barukong mo. Mamakawan ka kuma. Ti Diyos tupay kat mamakawan. Si kanto lakid din at taulaang ti saan. Wan, napakawan ko idan.
Ngamjak to pulos maawat, wano maipatag ti anak na. Apo, adan na talgad at trabaho. Paano makiasawa kan? Kinapudno na, lolo. Adan nobyo, kat plano min ti akalaysa. Aya, mala, nasaya at may, ngam, yam amom to man kanya tinubyom, apo. Wen, lolo. Talaga akas na ti aramidag. Sige, ayapam to nga rod dito'y balay. Tapno maamamok may, taagluto aktaw iti pagsasangwan tayaw. Sika manan. Awan ta, ma'am. Adda na panan na. Nana, anya nga oras asumangpet. Adya ka mo. No, day bagak. Siya kon ti pangibagaam. Day bagak to kan kwa na. Umay ko la ko maibaga nga agkasar kamin itinobyok, nana. Wen, nana. Namnamaan min to ti iyo umayo ni daddy. Sige. Ibagak to iti ma'am. Sige, mabalin mo ti pumanaw. Nadapay aramidak. No di ka umay. Sakti mapan, Feli. Awan ti mapan. Agawid tayo probinsya inton bigat. Anya. Angham kasano. Awan bibiyang ko! Adda ka man wano awan iti dayja akasar. Matuloy lata. Basta agawid tayo probinsya. No ipilit mo ti dumaray. Nasaysaya at lang agsinatan, ador! Anya. Maski na may pamuspusak ti amin. Tapno makadarayak iti kasar ti anak ko. Kasla sa bali ti panagurok ti asawa. Feli, agreein ka. Feli, agreein ka. Hoy, Feli! Anyo ti mapaspasama kiti asawa. Tinasaya at itaray ko adago si di ospital. Kumusta ni Nana Feli, daddy? Naispala ni ti panggad. Isuna laeng tanapiktaran ti panagsauna. Taparalisadong ti kagudwa ti bagina anak ko. Makaringan. Feli, adda ni Leia. Sige, daddy. Taamangan no din na kayat ti kaaddak ditoy. Pumanaw akon. Saan ka pumanaw? Mabay ka ba? Ha? Uway ka ta. Udla ibagak ka. Anak, umasidag ka kan ko, anak. Uwan, daddy. Pagkawanan na kumait. Nagbasa wala kang ka. Pagkawanan na nagbalinak na uyong. Di kay aksangit, nana. Ang mga numakapadakas kada kayo ti kasta. Pagkawanan na kuma. Di kay agdanan. Napakawan kayon. Napatag kayon kanyak. Taasawa na kayo ti amak. Di mo ko mabaybayan si ama mo. Feli, saan ka pa'y amatay? Agbyag ka pa'y itinapaot. Makabanan na kuma, ador. Itag kunti wayam-wayam. Di kang pariraon. Agyamanak, Feli. Agyamanak, nana. Kat di kay madanagan. Ibilang kayo kaspudpudno nga inak. Kat tumulungak nga mga sikaso kada kayo. Para itipatpatgak unay nga amak. Nagsaya ka nga, anak. Ti ayat, itured kan ibturan na amin abanag. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Insurat ni Jenna Almoite di Agiyaman Kami.